Aiutate! Ma non credete è stato qua, la macchina non funziona, vi prego! Non ti muovere, strunzo! Però me ne già io, insomma. Carmelo mi va trovando. E va, vai. Eh, tu lascia sta Maria, che fino a mezzanotte non mi ha guaglionato la cameriera mia. Ehi, Maria. Enzo, non ce la faccio più a fare cameriera. Non è cosa per me. Aspetta un po'. Vado per isso. Io so sapo quello che vai facendo. Io pago facendo quello che è meglio per tutto quanto noi. E io saccio. Ma sorte no. E io non è scema, Enzo. Ce li ha ricere. Può dicere che sta succedendo? Pensa dove sta. Carmela, non ti preoccupare. Enzo sa quello che fa. Insomma, tu ti ricordi a parte. Oh. Carmela dice che si padre potesse tornare arreto se si tasse a chi lo dava e se pigliasse tutto quello che ti vanno offrendo, ma a te. Poi che non muore vero. Enzo, tu invece che pensi? Penso che Quaranello ci ha già parlato. Ma quando mi riguarda tu sei responsabile per isso, perché essa ha scelto a te. Ma tutto quello che le succede, ti succederà pure a te. Mi hai capito? Ma avete capito che state chiedendo? Cioè, ma Enzo ha visto stringere la mano a chi ha ucciso a Carmelo? E che resta a borsa, Enzo? A te è così mine se non avessi tornato. Ma che stai dicendo? Io sai che ci faccio con questi soldi. Ci accattano a mongolfiere. Ci sposiamo e fuori dalla chiesa ci andiamo a ricevimenti in mongolfiere. A che si servono questi soldi? Hanno fatto pure i capaci. Ognuno ha da mettere un parente stretto a garanzia. Questa cosa ci fa stare tutto più tranquillo, Maria. Io però tengo paura. Non ti succederà niente. Però non sta pace più inutile. Io non tengo paura di quello che ci fa. Tengo paura che era questa cosa, insomma. Non saremmo più chi le prime. Infatti non saremmo più quelli prima. Saremmo assai meglio. Io ho detto cose buone. Mo vedi che ti una settimana recuperiamo tutte cose. Stai buono? Valerio mi dice che una volta volevo qualcosa in mica, ma non ci sta più. E se non ho visto non vuoi dire che non ci sta più. E poi quello che diceva Valerio non conta più niente. Era un'infame. Io non ti voglio chiamare. No, non mi posso fermare. Facciamo di prima i frati nostri.